Arboretum along meeting ng hang lo council itum dun lo. Nilitum APHLC pen kipugela puhelo. Assam advantage Assam zimatidi. Nilitum ning hangke karbi inglong arat tum andak ning hangke. Autonomous advantage autonomous karbi anglong dimasau puabang si punai. Advantage Assam po itum bagai ke nangjia bangke advantage karbi anglong autonomous state po bang si itum mangi punai number 1 lalu. Lalu te itum ning hang bansi kam claim long po. Komat apansi itung pang ni ma. Komat a inglong arat tumpan komat akarbi tumpansi itum teknologi gyan ke pipe mepen dak company sita manufacturing industry ta pe claim teknai ma lake itum ning ke hang bansi claim long po. Bang pan kewan si dak kape doji po pan kali atema sikidul along ta paragraph 3 along ke toke bang pan ke long li asap tapi long li lapen lake dake itum tribal area lalu alang litum pulo la company dolo te munit tum employment long po pulo employment long po pula son tak si aprang jagirot along ta pepar mill ta bilo teta halata itum karbiatum cek pi ne chujordun long ulo la chujordun long ulo nang teklong amat alang litum la pepar mill ta ingkir cek la pen bukajan cement factory ta ilitum employment pan pulo setanon ke ilitum employment hadak long dundi son tak si employment pan pulo dak Assam Rifle Training Center tawang lo itum lutalun long le employment ki long dunji ka pialam lo lutalut long le da nilita lut long le pin la non company wang le lote la so ambani atum ta la tum ingkai het po itum lut long le daji ki Georgie po bab sikatiki nangi po bodi ane bab katiki aparte la sok tiki waren memulok ente long le ta me upulo kamati dake ho long le ta me upulo sok patiki waren don sok katiki jiapan lapen ke nimpo katiki jiapan hanjang katiki jiapan ason katiki jiapan le karbiatum lap inglong aratum pan kilon jia okhomia tumpan adivasi tumpan rabaret don poisa poisa ta do pugenda Assam government ta nang pidun bom lo kente lapen lage ambani wang we pikta choklo lage agriculture department se claim nang po la sinili tu pulo non ambani wang po long lita pidaji po list si piji pata kali pala tu po pata ben list ke si vet lo lage kachini ne chot lage kachini ne pasi laga aka prek pugetin non amake miadi pata pulo te ningkan thom kep apan se ke pi la pending muchot lote lake list akaprek pipo halata patalo akaprek pata po alam nang tum ingraji pen akaprek ulai tekma alam te avi ijat ved lo lake condition bang yaso pima prek chat jimene pata mata condition ahut pen ke prek chat ji nili tum patalong karbiatung patalong ke dak karbiang long patalong ke hal anung anatu ke jor arni pen labangso pata ke cancel lo putok dunangi putanil tum pulo han 2016 aningkan neta la sohut em revenue ta manghueng amat no phike thang na claim klede la si a condition ke pata condition bangke la ke larbom titami komani long budget jimene pe batu cheta me jilang la ke sita list pen pata ke jat vet lo non ke list pu pat thelo amat la ambani etom phan pata ki piji akam se claim lo la ke ka siksidul ateng benge un iluson ke non ke claim ke abinong ke la Assam government tum ke advantage Assam pu ke karbiang long bhanle advantage kali lo la siksidul aron kapi phukra long lina tribal kalidat tum long lina ke rai ji phansi la ke claim chot lo la posi ni tum la ke alang li tum pulo long langkai jan no thuta eviction bom titi seta ako hala mi atu ako nang cerai bom titi ande laso eviction atham athai ambani phanwan vetik ke tum la long likhangun eloma la sini tum pulo ni tum APHLC tum phan de long lia pata pilap no nadang ni tum do tibji
na la sehala komat mayong inud bang tanang ni yedun nang pipo pudi setan surjorong panang ni yedun nang pipo pu neli CM hanar julo CM puta nang pima nang pipe ma pom CM bang nang thak thede meeting arlo la sini tungku lo yong si la long le ka che rai nang yi ponte karbi inglong so tom han pitip no na da la helu ke klem nang yi la ke la ili to manu karbi ang long to karbi to mai ki plung to jilang so long ta ki plung to kam si klem rong kente ha long le hala pu dimapur na tu puta hala tak tea garden do la tea garden le pape the tu rong no nante kopia por lo tea garden ka pe the da kam ka pe the ja kam klem kle de si rai un po kente itu mamuni tum ta tea garden non ke silam the kente karbi tum ta nang pinon along le Bata company wan be pinta choklo lake la sini tungke la so ap company bap a kheti ke claim ji po company ke ni tunge chini e kroy dun de lake jong si baba kheti lok si claim ji bonde la long le hem phu pata doreb lo hala tum long kheti ba pe claim non ante ko la so munit phan pe ambani phan pia kam vele la ako ambani phan a factory bang dak claim popular isia bang ha kokroy char claim po people lo kamrup district claim kleden people lo nogang district long hala factory bi ingtung te den people lo hojai district long bi ingtung te den la ke tribal atumalong le back door pen anung ing hap an tu pen nangki lut ka chong hura la karbiang long tribal atumalong le ke right tip ya phan se la ke claim na posi la ke ni tum che kroy dun de Ini discussion healthy discussion belum. Nili tum APHLC tu kan Karbi Anglong ara tum chini pat kanang ji la bangke je jongjung mane jongsi along le chiri ke ba chiri pharoi sido pulongte holasul jongjung ke claim ji aphan alang tum phan achili ta aki joy piji la penang parta me la sob bab ka chiti ki aphan alang tum ahin pen dake chiri si pen alang tum suri kep nang piji hector si pulang dalang tum chiri thomlo ekor bang chiri thomlo la so bang ke alang tum suri thong kep nang piji la pen nang par ke achili bang ke ake joy si pipo la pen ke la so bab ke alang tum si nampon po la si nampon po la pen ke Karbi Anglong ile tum theklong lo hanso khiti benta il tum claim lo chiri si ke il tum hanso long ge il tum long nai ta suri nar kep ningkan sipen la pen ke ar phegle claim puita tum ningkan sipen ke suri sir kep silong la pen sok jong si tiki blong te chiri sipen ke ong nai lo monkre thom la silani suri ke bak silong ji sita hula bangke ile tum sa sob baba bangke ningkan sipen si ile tum betai ke thom ababang rod me la pen rod det pen a philang ke lang tum si pon po bangke na alang tum si wang pen track pen pon po alang tum si ol dak factory long e pon po asi Karbi Anglong ara tum ka chuti kiara tum bangke la ke pen ana le doji la pen ke la ni tum sale ka chuti kia sonom sale ka chuti kia tum aso sa ka chuti kia tum hala tum ke pen ana le do alang tum factory jordam po la pen jor pen tum pen ana le do jongjung le do la si alang tum ka tiki ke ame thangi jongjung tiki polang tum reliance tum tiki po pen factory do po la pen Karbi Anglong autonomous council tameni tum long le ki piye bangke jitu ni ki border areas ki piji pusta ni tum Karbi Anglong autonomous council ta dak aninkan wang chiri si pen suri kep ake kom nai ta long ji ai kom nai lo lake suri ke ni tum nanda lamdon chetok de lang MU sign selang la haya paper box ni tum nanda avelang council pen la se kor ka chingwai do thulak la so chingwai do lo lamdon chetok lo long tela da kon mak long ista non on hopode sa sor phan ki pike hoda bangke alang tum ke chiri si pen suri pho style tum han ke chiri si pen suri kep nang piji alam do la pen tum lamdon chetok telang la pen a parta long ta hai la pen ang parta that boring our side ala so boring our side da ke 100% si dak tum silong dak ke claim na tum ke ana bangke dak se 100% boring our side dak local tum silong po la pening long so tum silong po inglong ra tum silong po la ke dak Karbi Anglong ra tum se boring our side long po Kone ke prat la so ke prabjin ponil tum la prabjin ben tum la thepini la political party ke doan la penang parta la pen organizations ke doan students organization
la pen ke social organizations la pen ke women organizations la pen political parties la pen ke ko intellectual to man na pini chetong da la pen abarim IMP Dr. Jointu Rong Pi pen chenglok Horen Singh Be pen chenglok la present IMP la pen ke Omor Singh Disa ke hailo la pen MLA tuman da doerlo EM tum da doerlo MEC tum da doerlo board chairman tum da doerlo la pen ni bangke che kroi sarlo la si nil tum adim da lang damji survey ku dam nang la so bisin nang tum phan nang chini po sorry si question mane ini tu karbia khai ke kata influx ke phede dopik la se la so influx la loke la ke ban milo take la ke khang manon son intercept border hota bangke Mia tum sido koklo nang machin lo dake langkaijan ke betahini eviction lo 1671 houses second one eviction kuri lo ang du thukok lo tum 1522 houses la se la dukok ta don duni nang do la se la so in flex ke check ji phansi la da bang claim Autonomous Council ilitum Autonomous Council lo alang litum pensi mai palo ke pha teng si je tong dun lo je tong lo la pen ke alam ke jasemet pet ke hala Assam Advantage Assam 2.0 al angbong alam lo la pen la daga bang ke la so Napier grass pu alitum ke puji pulote ingnara bab kalite ingnara an bula so baba bang dakti ki po alam si peklang lo sita Karbi Anglong Autonomous Council la tum sita me la so proposal ing thim lima proposal ke pini alang litum dak peklang kle la so proposal ni litum ta chini unde muthe ni litum bangke dak chethan un lo arni si malom la social media long lo Assam chief minister pulo long lege doge Karbi Anglong ben dima hasaonat la si non ni krep huang bong jo krep ni krep huang bong ke pilma Karbi Anglong ke ambani phan long le pipo la si pini la bangso la he alam la chepe klang lo ta lang litum council la sor jamela so proposal binong bangke ko son ma ko an ma ko pima ke alang litum bang anang than the ta lang litum ke thana bangke abang putin si tame aning hang atum ke dak la so bapti ki dun melo tiki dun lo pulong te alang litum long jor long puk hansu ga tiki tang ho la pena ka preka son ga tiki an rabar tiki son an ador chirui phi tang ho hansu ta dor chirui phi tang ho la so aman bangke avelo la bangke ale hala pen ong che ji pu son si than le la sini litum ke pudun lo Karbiang la ke long le ke dampu la pen ke ambani pulote la ke long le ke chiri si hini ke kalilo Ladak jong si neli long le neli sob bab tiki sita me la sob bab tiki pen ke la katiki pen ke hala tuma factory ke dak ke rengune la sob rengun nai pulote la tumta amethang bang katiki dopo amethang atiki long si lita tiki don po tum long chuyorun po la so lam lo matidi la sineli tum pudun bai Karbi Anglong long le nonamat la 10,434 square kilometer ang bong non long le ke joy ko andulang hala so long le ke joyang bong sitame monon phi aphan monon phi owe aphan monon phi ason development ko pinine son school sitame college sitame university mina hala hui aphan rai that be that pen ko andolang ke pimela ambani phan ki pime me jo la so long le bang council sor chichini si ke me la pen la so bang lang nai pusenil tum budun lan par sitame alang li tum phan chuning ridun lo la so detailed a project bang a proposal la bang tok pe mera ke kami me abang pu atuma phan pira halabang so puthak puthot kaching wai thu pe me dia bang phan ke claim nang ji pusenil tum ke chuning rin CM pen ke la ke thang tum ke long le ke pipe pusi ke pu he ke cheng ko ke long le ke ambani bang phan ke pipe nangli long le tang hon li long le ta bang putin sitame me thang long le mane chiri ke mane chiri faroi si do sitame sobapti ki melo bolam le ta a phi ana lam bang ke la ke long le ke pipo la so lam bang si nang klang lo la si la so long le pipo pu mane ke dak ke ko pilon la tuma factory do kok po a factory donangi pulote main factory bangke Kokrajhar si doi pulo di sitala bangso factory dakta duji 100 kilometer sang bong an bangke la tumsi nampo sanpo metang pon po lam lo pulong te a factory doi pulote lage kopine sabun factory asane kali loge mate di the dungji ke mate di bang ko an 10,000 crore tangka sidak nang kahi jik nai pulote ko an doji koson doji alang tum pulo lage katiki ji afan sitame chiri sipen ko ana suri ke pi ko lam le aku ke jorta jorun thulong alang aku council sor phanda pialang pulote labang ke dakabang e kamatha
Nilike matha puana bangke nang pacekludun tong thek la bangke la sinang litum details a project kopiloma la bang tok pemera secretary tom phan pura pe tok pemera ke kame me ka chini te ke lang the ka por te tom han ron si la bang so phu thak si phu tho cheng wai thu pe me si ke mi pu nel jem pu